dingmi kan siar khawm ding si. Kan thupi ding kha ninghang lungsia pawl cu mi thluasuak kan si. Tuisun kan ruah khawm dingmi kan thupi kha ninghang lungsia pawl cu mi thluasuak kan si. Kan cameraman lam kan man tlan a si len mipi in Pathian ṭihzahnak thawn tohmun in Matthai bung 5 cang 1 cang 2 kan siar tlang ke aw. Kan siar khawm pei. Jesuh in mipi a hmuh tikah tlangpar ah a hung kai. Cutawkah cun a to ih a dungthluntu pawl a hnenah an ra. Cule a kam a kau ih hitin thu a zirh. Thlarau lamah ka farah ti a theitu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmah ih ta a si. Ninghang lungsia pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in a hnem hai ding. Ca Thianghlim kan siarmi kan sungzate hrangah Pathian a thar thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Pathian hmai kan kun tlang pei. Bawipa, tuisun caan sunglawi tak mei nangmah in pekmi sungah nangmah thawn pawlkom aw thei dingin na fale minung hi zat tla na biakinn in hruai thleng hi kan phu lo na zaangfahnak ti kan thei, kan lungawi, na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Bawipa, na thu hi kan nunnak a si. Na thu hi kan damnak a si. Na thu hi kan ziangkim a si. Tuisun khalah thil dang hmuahhmuahnak kan ṭulmi cu nangmah ih thu thotho a si. Zaangfah tein tlangpar ih na rak simmi, na zirhmi hmangin kan pawlkom aw ding ih Thlarau Thianghlim Pathian kan zate kan theih pek theinak dingah nauta bikin upa bik tiang kan thinlung na lamah in hip awla Thlarau Thianghlim in simfiang awla tuisun ah hin Bawipa, na thu in sim vekin nangmah ih duhdan vek rori ih na thu a sinak kan hmuh feng theinak dingah kan lakah rung ṭong hram aw. Na bomnak lo dil in Jesuh min thla kan cam, kan biak kan Pathian. Amen. Saam hlabu 55, cang 2 ihsin kan siar thla a si len Pathian ih mi hman ropi tak mi pakhat cun hitin a ṭong suak. Cang 2nak ah ka donhar ruangah ka bang zo. Ka ral pawl ih in hro ruangah le mi ṭha lo pawl ih in hmuhsuam ruangah ka bei a dong. Ka bang zo a ti. Cule mi pawl ih in hronak ruangah ka bei a dong a ti. Cumi ruangah cun a thinlung ih a ninghan lungsiatnak pawl hmuahhmuah kha hitiin a run hram suak ih cang 6nak ah, aw, thuro bangin thla nei ningla ka va duh so. Ka zam hlo ding ih cawlhnak ka ngah ding nain hlapi ah ka zam ding ih nelrawn ah umnak inn ka sak ding. Thlisia ruahpi tuar lo dingah zamrang tein beunak ka hawl ding, tiah David siangpahrang in a nunnak ih harsatnak a tonmi ruangih a beidonnak, a thaphangnak pawl a suak ih tuisun khan ah hin lungngai dah lo kan um maw, riahsia dah lo kan um maw ti sut ta sehla kut tum thei kan um ka um lo. Kannih Laimi lak khalah ka thei. Thla hi nei ningla atu fangah hin cun zohman ih hmuh lo tupi thuk takah hin zuang hlo sehla, mah tein va um men sehla ti ve. Kan thin a bang tukah hin mipi lak khalah kan pawt paih lo. Mi hmuh ding khalah kan um duh lo ih relh lo theih seh, mah te hin khum aw hlo sehla ti kan thin a bangnak le a si le kan ninghan lungsiatnak ruangih a phunphun kan ṭong suak ka thei ṭheu. Tuisun ih kan lak ih a totu lak khalah hin cuti vek harsatnak a tongtu kan um ding. A tong rero lai tla kan um men thei. Mak a zetmi cu kan Bawipa tlangpar ah mi lungawi a si lo le, mi thluasuak lo le, mi lungawi pawl nun lo le, mi thluasuak pawl nun ih thil ummi a sim tikah ninghang lungsia pawl cu mi thluasuak an si a ti. Himi hi minung philo lo le psycho, minung khuaruahnak pawl in a ka lo lel lio mi a si. Mizan lamah Kan Bawipa in tlangpar thusimnak sungah mi lungawi, mi thluasuak ti ih a relmi pariat lak ih pakhat, thlarau lamah a farah ti a teltu cu mi thluasuak an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmai ta a si ti kha mizan ah kan sim zo ih, a tawizawng tein kan rel a si len, zianghman Bawipa tuah theimi ka nei lo. Ka taksa hrimhrim ah hin ṭhatnak a um lo ih, na hmaika ah tlinnak ka nei lo ti tangdor zet ih Pathian hmaika ah tlungawt in, Bawipa bangnak thaw in, zumnak in Khrih in tuahsakmi rundamnak kan conak ruangih vankhua le timi Pathian fa kan sinak thu mizan ah kan sim zo. Tuizing ahcun thlarau lamah ka farah ti a teltu cu mi thluasuak an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmah ih ta a si timi peh cia kha tuizing ahcun cang khat sungah thumawi in kan zoh khawm ding. Cumi cu ninghang lungsia pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in a hnem hai ding. Thusuhnak um theimi cu kan Bawipa Jesuh in ninghang lungsia pawl cu mi thluasuak an si a timi cekci ziang teu ha si ke ti kha tuizing ah kan ruah dingmi a si. Ninghang lungsia pohpoh, kekkuai pohpoh hi Pathian in lo le kan Bawipa Jesuh in mi thluasuak a ti maw? Maw ziang teu hi ha? Hi Baibal catlang kan Bawipa Jesuh in a simmi a zirhmi, himi kan kai ngah a si le tuisun ni khalah hin hnangamthlak zet a simi cu kan kehkuainak hmun ihsin tlan duhnak duhdawttu Pathian kan nei si. Kan Pathian sunglawi seh. Hitiin minung ih kan ruah dan le Pathian ih ruah dan a bang aw lo zia cu kannih cun ninghang lungsia ih ummi pawl cu mi thluasuak kan ti lo minung cun. Lamlak ah na va ding ih lilawn duai hrawng ah ti ngiau ngiau in mi khang zoh lo in nipuan zoh le a hruk dan um dan reng reng sin mi beidong, mi thanau a si lo le mi riahsia na va hmuh tikah, e, khai mi thluasuak rori na si kan ti dah lo maw? Kannih cun ziangtin ha kan ruah kan thinlung ah, aw, mi zaangfah zate a si. A va vanduai ve tla kan ti thu a si lo len, a zaangfah um tuk aw tiah kan ti. Leilung tlun biaknak dang khal in ninghang lungsia ih a ummi pawl hi mi thluasuak tiah an ti lai. Kan Bawipa cun khawvel mi pawl ih ruahnak kalh rori in anih cun ninghang lungsia ih a ummi pawl cu mi thluasuak an si a ti. Ziangahtile a thu a pehmi cu Bawipa in a hnem hai ding lo le Pathian in a hnem hai ding a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Himi thu thawi pehpar aw in tuizing ah thuli te ka run rel ding ih ninghang lungsia kan timi lo le ninghang lungsiatnak hi minung tlunah ziangti vekin a ra ih cule himi Baibal bungcang in ninghang lungsia a timi hi ziang ha a si timi kha tuisun ah kan zoh ding. A hmaisa bik le a pakhatnak ah ninghannak lungsiatnak hi minung hnenah a phunphun in a thleng. Cumi lakah pakhatnak ka sim duhmi cu ninghannak, riahsiatnak le beidonnak hi minung nun ih betmi leilung tlun mifim mi aa zumtu zumlotu kan zate nun ih a tel hrimhrimmi leilung tlun ih ummi ti kha a pakhatnak a sim. Leilung tlun ih kan um hrih ruangah, leilung tlun minung mi kan si hrih ruangah, vanlam minung kan si khal le leilung tlun ah khualtlawng hrihmi kan si ih ruangah ninghannak, riahsiatnak cu a phunphun in kan parah a rung thleng. Ruangah a pakhatnak ka rel duhmi cu ninghan riahsiatnak hi minung nun ih a betmi thil um hrimhrimmi a si. Kan von zoh ding Baibal hmangin a hmaisa bik ah Abraham zumnak ih kan pa, Siamtirnak bung 12 ah Bawipa in a kawhsuahnak thu kan hmu. Zumnak ih kan pa Abraham khal a nupi Sarah in kum 127 ah a thihsan ih cumi ih ruangah a ṭap ruang a rau in anih khal ninghang le lungsia in ni ziang maw ti zat kha a nupi a sun a si. Amah lawngte cu himi zawnte ah rel ka duhmi a um. Minung ninghan riahsiat, beidonnak, cuti vek kan parih a rung thlen tikah Pathian in hmanrua ṭha tak pakhat in pe. Ziang a si pei? Zumtu, zum lotu, mah ṭha taktak tiah pakhat in pe. Ninghan riahsiatnak kan ton tikah kan zaten zumtu, zum lotu minung a si paohpaoh Pathian hmanrua pakhat in pe. Cumi cu ṭahnak mitthli a si. Ziang thuhla pakhat khat i ruangah maw, na nimem hang tuk lawmmam, na riah a sia tuk lawmmam a si len, na von ṭap suak i na von au ruangro tikah cui na ṭahnak cun na tuarnak pawl hmuahhmuah kha a sawr suak i ziang maw ti cu a lo sawm a si. Himi hi Pathian in minung hrangah khat lamah laksawng pakhat in pekmi a si. Curuangah thihlohnak kan ton caan ah a ṭap thei thei cu ṭap uh kan ti aw ṭheu. Har zetmi cu ṭah a duh nan ṭah thei lo a si. Mi hrekkhat an um cu hon ṭap suak humha vawla na sunglam i na rel thiam lomi na tuarnak pawl hmuahhmuah kha na mitthli ah dok suak uh sila, cule cun na phur a zaang tiah kan ti. Curuangah khat lamah tuarnak lak ihsin kan mitthli a suak. Kan ṭap thei tla hi maw Pathian thluasuah thotho ko. Ruangah hringnun ah na duh vek i thil cang lomi ah harsatnak phunphun na tonmi lakah Pathian hmaika ah ṭap aw. Cutiin na mitthli a luang suakmi khan na tuarnak kha a dengter. Curuangah khat lamah minung kan si i Pathian hnen kan thlen hrih lo ruangah leilung tlunah ninghang thei riahsia thei in kan um nain cumi karlak ah Pathian in zokhal lamdan tel loin hiti kan hmuhnak ah hin cun kan mitthli le kan sunglam ummi kan hmu thei lo nain kan tuar caan ah Pathian release kan thlah suak theinak dingah mitthli in rak pekmi a si. Cucu tuisun ni ah na tuarnak zawn ah Pathian hmaika ah ṭap aw. Khati khan um men hlah, pacan khal cu dah hlah, Pathian hmaika ah ṭap suak men aw. Khami ringawt khan na nunnak a lo sawm zo si. Mi tampi cun ṭah ta hi a pacan hna lo hei ta kan ti a si lo. Minung zate nunnak Pathian in pekmi a si. Amah lawngte cu mi hmai a ṭul lo bik va ṭah ciamco cu ka ti lo maw? Tuarnak zawn ah Bawipa hmaika ah kan ningnatnak mitthli a formi khin kan tuarnak pawl hmuahhmuah in sawm. Curuangah a pakhatnak ah zumtu, zumlotu kan zaten thlarau lam i kan pa khal telin thihnak a si lo len cuti vek i taksa i ṭhen awknak ruangah a rak ṭap ruangro ve. Cule Saam 42 cang 1 ihsin cang 3nak kan siar sal a si le Korah i hrin pawl khal lunglennak ruangah an lung a zur i riahsia in an ṭap ve. Himi von siar kherkher ka duh. Saam 42nak cang 1 in cang 3. Ka run siar ding. Zukneng in zotidai a ngai duah lo vekin, maw Pathian, nangmah cu ka lo ngai a si. Maw Pathian, a nungmi Pathian, ka nunnak in nangmah cu tidai bangin a lo hal a si. Ziangtikah so na hnen ka thlen i na mithmai ka hmuh ding? A sun a zan in ka ṭap i mitthli lawng hi ka rawl a si. Ka ral pawl in khuiah so na Pathian cu a um tiah camlam in in sut. Ka ral pawl in na Pathian a lo bawmtu ding cu khuiah so a um ti voi tampi kan nunnak ah Pathian a ṭong lo i daite a um caan ah Bawipa i khuakhan program le kan theihthiam lo caan ah lungleng khal in ṭah a si. Hitawkah Korah i hrin pawl in an ṭahnak, an tuarnak a si lo len an ninghan duhsiatnak hi ziangha ti sin lunglennak a si. Tuithla ta hi mi tampi cu kan lungleng ko ding tin ka ruat. Christmas tikcu caan sunglawi kan hman rualrual in lunglen tikcu caan mi tampi hrangah a si. Kan mitthlam ah kan khua le ram, kan nauhak lai pawl kan von ruat hi. Tuithla hi cu cherry, hrekkhat in faizong, kannih lam in a phunphun in kan ko ve. Cuti vek tete tlangsang pawl boruak a rung daih tikah kan mitthlam ah kan nu kan pa kan von ruat in Malaysia dinhmun in vong zam i vong tlun duak le a theih si lo tikah mi tampi cu lunglennak ruangah kan mitthli hi tikcu caan ah hin a suak ṭheu. Curuangah lunglennak hrimhrim khal hi ninghang lungsia mitthli sawr suaktu a rak cang thei ko. Cu khal cu minung kan si ruangah a sualnak a um lo. Ka von peh pi ding. Cu lawng si loin Timote cakuat pahnihnak bung 1 cang 3 in cang 4 lam kan siar a si le, Timote hi Pathian hnaṭuannak ruangah mitthli a tla ve. Himi cu mitthli tlak dan cio cio ah malte a rong dang deuh. Pathian hnaṭuannak ah kum note Pathian hnaṭuan a si ruangah Paul hin a sehet tuk lawmmam i ca a hei kuat tikah na mitthli tlak kha ka cing keng ringring, ka hngilh hrimhrim lo. Kha ka lo camsak tinte in ka mang ringring. Ruangah tuisun ni ah Pathian hnaṭuannak ruangah mi hmuh thiam lo caan ah, mi hmuh sual caan ah, kan si lonak vek in puh caan ah kan ninghan riahsiat caan a um ve ko ding. Hinah Timote khal kan rualpi kan hmai ah rak feh zo. Anih khal note Pathian hnaṭuan a si, dodaltu a phunphun sunglam lenglam in a neih tikah a tha a na ve. Paul i mithmuh hna ah hin a ṭap ve nasa ti kan thei si. Tuisun ni ah cuti vekin Pathian hnaṭuannak ruangah a phunphun kan mitthli a luangsuak a si khal le Pathian in in theihsak a si. Cu ihsin Jeremiah bung 9 cang 1 hi ka run siar sal ding. Jeremiah bung 9 cang 1. Jeremiah hi kan theih vekin Pathian ih prophet a si. Pathian ih minung pawl, Israel mi pawl tlunah Pathian ih thinhengnak, thuṭhennak a tlun ding, a thlen ding ruangah a seher tuk lawmmam i cumi pawl an ṭhatnak ding hrangah tihin mitthli hul lo rori in anih hi thu simtu le zirhtu a si. Curuangah mi hrekkhat tla cun Jeremiah hi prophet ṭah ven tiah tla an ko. Jeremiah bung 9 cang 1 rak ngai hnik uh law, a mak ko. Ka lu hi ticawm sisehla, ka lu hi ticawm sisehla, ka mit hi mitthli cerhtiput sisehla ka va duh so. Cuticun a sun zan in ka ṭap ding. An thah ciami ka minung pawl hrangah ka ṭap ding. Tuisun ni khan ah hin Jeremiah vekin Pathian ih minung pawl veitu, Pathian minung pawl sertu hi kan ram, kan miphun le leilung tlun hin a ṭul a si. Cuvek mitthli tla hi Pathian in keimah ihsi thawkin kan member lakah hin tam sin in pe seh ti hi ka thlacam duh a si. Hitawkah rel ka duhmi cu Pathian mi pawl seher tuknak ruangih Pathian ih camsiatnak, Pathian ih kut an ton dingmi ruahnak ruangih mitthli tlak a um ve lala. Hitiin leilung tlun thihnak ruangah Abraham cu a mitthli a tla ih, Saam cangantu Korah hrin pawl cu an lunglehnak ruangah an mitthli a tla ih, an ninghang an riahsia ih, Timote a si le Pathian hnaṭuannak ruangah a tha a nau a si. Cu ihsin Jeremiah a si len a beidong. Ziang ruangah ti si len Pathian minung pawl a sim a au rero nain thlengawknak, ṭhathnemnak, Pathian lam hawinak hrimhrim a um lo ruangah hin a beidong zet. Cuti vekin minung nun ah hin mitthli tlaknak timi hi a phunphun in a rung thleng. Hrekkhat cu accident ruangah, thil dangdang kan sipuai kan tluan lo ruangah, asilole kan tumtah vekin thil a can lo ruangah ninghannak, lungzurnak, riahsiatnak hi kan tong si. Cuihsin khat lamah Pathian in kan mitthli lala hi lungawi caan khalah, riahsiatnak hrang lawngah si lo, lungawinak caan khalah, lungawinak hrang khalah Pathian hin in rak retsak hi. Cucu Saam 126 cang 5 lam kan zoh si len, mitthli tla cing ih thlaici a tuhtu cu lungawinak fangkeu thaw in an ti sal. Ṭap cingin fangci cu feh suahpi in theh khal sehla, lungawinak fangkeu thawn an tlung sal ding. Kan Pathian sunglawi seh. Pathian hnaṭuannak khalah hin harnak sungin maw a si le pumpek awknak ruangah maw, mitthli thaw in kan feh suak kan ṭuan a si len, a netnak ah lungawinak mitthli khal Pathian in in coter sal ve ding si. Ka ron peh hrih ding. Mitthli hi khat lamah kan Bawipa Jesuh Khrih in Lazarus a ṭahnak thu thawi pehpar awah kan hmu ih, leilung tlunah kan Bawipa Jesuh Khrih a ṭahnak thu hi kan hmu tam lo zet nain, Lazarus a thihnak hmun ah khan Jesuh a ṭap. Jesus wept timi kan hmu. Khami kha Bible bung cang khat ih a tawi bikmi a si. Sullam tampi a nei. A phunphun in khami kha Pathian mi pawl le Bible thiam pawl in an sim fiang ih cumi lakah tuihsun ah sim duhmi ka neihmi cu Lazarus, Mary le Martha kha Jesuh tlun ih ṭha em em a si. Bethany khua Jesuh a thlen le vete in inn dang ah a thlen hi Jesuh an siang lo. Anmah ih taham tuk rori khin Jesuh duhdawt em em tu an si ruangah Jesuh khal a duhdawt ve. Ziang ruangah tile thu an theihter ah khan na duhdawtmi Lazarus a dam lo. Ruangah Jesuh an hnenah a thlen tikah hin a duhdawt tuk ruangah ti tla in an sim ih kei khal in tuizing ah cumi zawn in ka run rel ding. A duhdawt a seh tuk ruangah khan hinah a ṭap ti kan hmu. Ih a pakhatnak a sim duhmi cu a phunphun in ninghan riahsiatnak hi kan parah a rung thleng ih cumi lakah minung ih kan ton keel ringring a si. Voi tampi ahcun ninghan riahsiatnak tla hi lamhlapi si loin kan duhdawtmi hmang tla hi kan parah kan duhdawtmi ṭha seh, thleng aw seh, Pathian lamah hoi seh ti ih kan duhmi pawl tla ṭhat lam hnakin sual sinsin lam, zuva sinsin lam an um tikah hin duhdawtmi pawl khal kan ning a bai kan ning sia. Le cucu a pakhatnak ah ninghan riahsiatnak hi minung kan zate parah a phunphun ih thlengmi a si. Tuihsun ni ah a tong rero tu kan um ding. Hrekkhat cu tufang ahcun ninghan riahsiatnak nei lo, lungawinak thawi caan hmang ta kan um ding. Nain hrekkhat cu kan hmaiah hi ninghan riahsiatnak khal hi kan tong leh ding. Ziang ruangah ti si le minung nun ih betmi a si ruangah ti kha a pakhatnak ah sim ka duh. Tuihsun ah a pahnihnak sim ka duhmi cu ninghan riahsiatnak hi ziangti vekin kan tong sal ti si len sual tuah duh ruangih ninghang lungsia ih um. Cu vek tla hi rak um thei ti Bible sungah sual tuah duh ruangah pakhatkhat ṭhat lonak porsuah duh ruangah ninghang riahsia in um a rak thei tete kan ruat ta. Bible sungah mi pahnih kan hmu. A pakhatnak ah Samuel bu hnihnak bung 13 pumpi kan siar a si le David ih fale karlak ah harsatnak nasa ngaingai a thleng. Cumi cu ziang ha ti si len David ih fapa Amnon in a farnu Tamar kha a ngaizawng. A ngaizawng ih a ngaizawng men hman si loin nupi ding ih duh ngaingai loin sualpi a duh ruangah ziangtin a um. Dam lo vekin lungngai riahsia in a it zenzen ih a um ih a hni khal a hni thei lo. A pa a bum. Cutiin sualnak ṭhat lonak tuah a duh ruangah a tuah ngah lai hlan lo cu a lungngai dam lo vekin a um, a suak duh lo. Pathian ih ten zetmi ziaza a si. Pathian a hua ngaingai. Mi pakhatkhat siatnak ding, mi pakhatkhat tuahmawh ding, ṭhatnak si lo, siatnak thil pakhat tawlrel ih cumi tawlrel ruangih ziang si, ninghang a tak ih a can lo ruangih lungsia ih um hi Pathian duh lo zawng tak a si. Nain ninghang lungsia cu vekin Bible ah a rak um dah cu te. A netnak ah kan zoh a si le tawi zawngin Amnon amah rori khal a tuah vekin a parah siatnak a thleng. Amah rori khal thah a si ve. Ṭihnung um ngaingai si. Culen pakhat kan hmuh salmi a um. Cucu siangpahrang rori a si. Ahab siangpahrang in Naboth ih sabit huan tlim demdem, mawi em em, ṭha em em a hmuh tikah hin a iksik tuk lawmmam ih, a daw tuk lawmmam ih, cumi ruangah a lung hi a awi in a awi thei lo. Cumi a neihsak lai hlan lo cu a diriam thei lo. Cuvekin sual pakhatkhat, thil pakhatkhat iksik ruangah, tuah duh ruangah, neih duh ruangah, tuah ngah lo ih ruangah tiin lungngai, riahsia, mithmaisia, cumi um kha Bible sungah hin lungngai riahsia phun hi a relnak kan hmu thei a si. Tuihsun ni ah kan sungkua ah cun cu vek hi kan um lo ding hi ka lo sawm duh taktak si. Ziangahtile thluasuah lamzin a si lo, camsiatnak lamzin a si. A pahnihnak kan simmi ziang ha ti si len, sual tuah duh ruangah thil pakhatkhat a ṭha lomi cangsuak neih duh ruang ih, tuah duh ih ruang ih, mithmai sia ziang tuah khal nuam lo ih um kha. Cumi kha ninghang duhsia ummi Bible sungah a pahnihnak kan hmu. Nain himi pahnih hi tuzing ih Bible catlang kan sim duhmi sawhmi si lo. A pathumnak ka sim duhmi cu mai sualnak ruangah, maw, mai sualnak ruangah siro cuang si loin, rim cuang si loin, thil pakhatkhat tuah sualmi parah rim taktak, siro taktak cuang si loin, a rim, a siro in ti vang seh ti ih Pathian pan loin sual tuahmi par ih siro, rim ṭhat theih nawn lo par ih siro, cule rim ṭhat khal tum fawn lo siro si. Hi kan Laimi tampi tuihsun ni Pathian hmai sual sil dan kan tam aw pah dan si. Hitawkah ka tuah nawn lo ding ka siro kan ti, siatnak pakhatkhat kan tuah sualmi parah um ih a poi tuk aw kan ti, kan ti siatmi parah poi kan ti, hmailam caan ah kan ti leh sau thotho. Kan Laimi tampi si. Pathian in in khaisan zik, Pathian in thaw in suah zik zong ih Pathian thluasuah in pian duhnak kha mi si. Kan ka a leng cun, "Ai, sorry, ka ti sual si, in ngaidam aw," kan ti. Kan ti siatmi parah a poi kan ti tuk nain, caan a rong reh ih cu vek in thil rong um seh kan tuah sal thotho khami kha si a pathumnak a rel. Mi pakhatkhat kanmah ih ruangah kan tuah maw? Mi pakhatkhat in siatnak an tong, a poi kan ti. Ai, a poi tuk aw, kan tuah sualmi parah kan siro. Amah lawngte cu, cu kan sirawknak kha ni le khua a rong rei ih Pathian lamah kan nun thlengnak ah hmang cuang loin, cu vek a dang kan tuah sal lala khami sirawknak si lo. Cumi cu Bible ah kan zoh si le Judah Iskariot ih sirawknak te a si. Kan Bawipa Jesuh in hnuai pum sung ihsin suak lo lawlaw sehla a hrangah a ṭha sawn ti a timi si. Tuihsun ah tuah. Ka duh lo, mi tampi zu in dan vek si. A tawi zawng in maw? Ka hnenah, zo bul ka lo ti lo maw? Tuizan ah in sumpai cem thluh, thla dawh suahmi 50 tang nawn lo. Nupi kawk le ṭih phah. A taktak mi ho maw le ti. Ai ha, siangah so, himi cu driver hrangah, a himi cu cumi hrangah. Cem le cem zo. Poi taktak si si. Mithmai nuam lo takin hngal tak cu si lo maw? Nupi mithmai khal khap lo, fate mithmai khal khap lo in cem le cem zo. Si lo. Ka tuah nawn lo ding tiah si lo. A hmaizarh ah thla dawh suah sal lala ih a si. Ri sal lala. Khami si lo. Khami kha pathum Judah Iskariot vek ciah a si. Mah le mah thiam co awktermi a si ruangah hitawk ih mi thluasuak a timi a tel bang. Kan Laimi tampi cu khami cekci ah kan um. Tuihsun ah kan nun kan zoh sal kei uh. Kan Bawipa in mi thluasuak mi lungawi a timi cu khami nun ah an tawp lem lo. A palinak le a netabik, netabik ti hi ngai nuam ṭheu ih kan cinken dingah ka duhmi. A palinak le a netabik himi Bible bung cang in a sim duhmi cu ninghang lungsia pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in a hnem hai ding a timi a sim duhmi cekci cu ziang ha ti si le, sualnak parih riahsiat poi tinak lawngah tawp nawn loin, Bawipa, na hmai rori ah ka sual a si. Na hmai rori ah ka palh a si. Na hmai rori ah ka nun hi a dik lo a si ti Pathian hmaika ih sual ih thawi awknak a si. Aw ti lungngainak riahsiatnak, Bawipa, na kut tuar tlak ka si, na thawi tlak ka si, mi ṭha lo pi tawk ka si tinak ih Bawipa ih hmai Pathian lam sawn ah a ṭha zawng ih sual sirnak a so le phun kha sualnak parih riahsiatnak a si. Cawi nun parah Pathian zaangfahnak hi a luang liam ṭheu a si. Kan Pathian sunglawi seh. Tuihsun ni ah cumi cu kan ṭulmi a si. Korin kuat hnihnak bung 7 cang 9 le cang 10 kha ka run siar ding. Korin kuat hnihnak bung 7 cang 9 le cang 10. Paul in a hmaisa ah Korin khua ih zumtu pawl hnenah ca a rak kuat ih, cuih a cakuatmi cun Korin khua zumtu pawl kha ninghang in a rak tuah dah. Nain Paul in a voi hnih ca a kuat salnak ahcun an rak ninghannak ih ruangah lungawi thu a sim. Ziang ruangah tile an ninghannak khan tawp men loin Pathian lamah an nuncan le ziaza khan a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cekci cu himi a duhsan a si. Ka run siar ding cang 9nak, Korin kuat hnihnak bung 7 cang 9, sikhalsehla atu cu ka lung a awi zet thlang. Nan riahsiat ruangah ka lung a awi a si lo ih, nan riahsiatnak in nan nuncan a thleng ruangah a si. Nan riahsiatnak in nan nuncan a thleng ruangah a si. Aw, in Pathian hmaika himi ka tuahmi cu a dik lo a si, ti. Sual tlansan duhnak, sual huat duhnak, ka tuah lo dingmi rori ka tuah ti Pathian hmaika ih nun khekkhuainak cutawk a si ih nun thleng awknak cu himi Baibal bung cang in mi thluasuak ti a relnak a si. Ka siar peh ding. Khati ih nan riahsiatnak kha Pathian in a hman ruangah kan thil tuahmi in zianghman a lo siatsuah lo. Khati ih nan riahsiatnak kha Pathian in a hman ruangah. Tuisun ni ah Pathian duh lo zawng tuah rero. Himi hi a dik lo a si. Ka nundan khal a dik lo. Ka nupi par ih ka nundan a dik lo. Ka fate par ih ka nundan a dik lo. Ka hnaṭuanpi par ih ka cangvaih dan a dik lo. Ka sumhawl dan a dik lo. Khai, mi hmuh lo ih ka nundan a dik lo ti thei cing khal ih sual ih ruat aw lo, um huahho thei ka si lo in, Bawipa, keimah rori hi ka sual a si. Keimah rori hi thi tlak ka si ti kekkuai ih Pathian hmaika ah mai sinak zianghman ka si lo zia ti hmufiang awtu ih hnenah hitawk ih Bawipa ih hnemnak, Bawipa ih runsuahnak a tak in a thleng so. Kannih Laimi hi mi sual hi kan hmu thei khawp mai. Tuisun khalah hi ca hngah pe aw cio sila, na veng nih sualnak hon ngan aw ti ta sila, cahmai khat cawl a bawl ciamco ṭul lo in a pakhatnak ah mi zoh dan dik lo. A pathumnak ah kei vek ta a car aw ti vek ta tel ko ding. A pathumnak ah ti a phun phun in ngan ding in zut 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 tin kan ti. Asinain a poi zetmi cu kanmah le kanmah kan bawh ṭheu lo a si. Hitawk ih Bawipa mi thluasuak a timi cu ka sual a si, Bawipa na hmai ka ṭha lo a si ti thei awknak ih Pathian tlun ih zianghman sup awknak tel lo tluk lu a si. Cu vek minung Bawipa a tuamdam, a ngaidam, a thleng ih Bawipa thluasuahnak a pe ṭheu. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Tuisun ni ah cu vek kan um a si le na khe le kap zoh lo in nangmah le nangmah zoh aw. David siangpahrang Samuel pahnihnak bung 24 cang 17 khi von zoh law, mipum siar hlah ti Pathian a timi a siar ih Pathian a thinheng. Cule vete phil ding pathum a pe ih phil ngaihnak ka thei lo a ti. A ol bik si kei cu Pathian in a zaangfah ih ni thum sung pulhnak. Cumi karlak ah Pathian ih vancungmi in Israel mi pawl cu zo ti um lo in a run vaihma a si mei. Vaihma ti kan thei maw? A vai tawng kong kha run sa a si mei. Cumi David in a hmuh le vete kha a kekkuai, a kekkuai. Himi kan innsungsang ah kan pumpak a ṭul si. A timi cu Bawipa zaangfah tein vangthang hram law. Hi na mipi pawl hin ziang sualnak so an tuah? A sualtu cu anmah si lo, keimah le ka innsungsang kan si. Ka parah hin na thinhengnak tla ko seh. Nungtlak ka si lo, keimah hi thitlak ka si, a ti le. Pathian in cutluk ih ninghang a si ah, sualnak par ih um men lo, zoh men lo, ka cel Bawipa keimah ka si, a ti cu hnenah Pathian ih ngaidamnak amah lawng si lo, Israel mi pumpi hnenah thleng a si. Kan Pathian sunglawi seh. Tuisun ni ah pa le pawl kan va ṭul em? Nu le pawl kan va ṭul em? Keh le vawt puh mai hlah uhsi. Kanmah hi Pathian hmaika ah kekkuai uhsi. Kanmah hi Pathian hmaika ah Bawipa, hivek hi ka si, ti aw ngam uhsi. Cuih hmun ah duhdawttu Pathian, ninghang lungsia, khawvel thil ih kenmi men si lo, sualnak tuahmi ruangah, ṭongmi dik lo ruangah, timi dik lo ruangah Pathian hmaika ah phuhruk aw Bawipa, ka ṭhelh ka palh rori a si, ti tluluttu ih hnenah Pathian zaangfahnak hi a um men thei lo si. Ka run siar piak ding khami Korin kuat hnihnak te kha. Cang 10nak ah Pathian in riahsiatnak cu thinlung thlengnak a hmang ih rundamnak a suahter. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah cuih riahsiatnak ruangah sir awknak zianghman a um lo. Sikhalsehla milai riahsiatnak menmen a si ahcun thihnak a suahter a si. Minung ih kan tonmi riahsiatnak satliah ruangah a si ahhin cun thihnak tiang mi a thlen. Beidong tuk ruangah mah le mah siatsuah aw a ka tawn um. Cumi lakah cun keh le forh Pathian thu in thazaang kan ṭhawn ding. Pathian hmaika ah kan palh kan mawhnak ruangah Bawipa, na hmaika ah ka mawh ka palh ti Pathian hnen ih kan tluk luhnak hmun ah cun kan phu lo Pathian tuandamnak, Pathian ih ngaidamnak hi a thleng ringring ti kha run sim ka duh. Saam 32 cang 3nak. Pathian thu hi a va sunglawi ve aw. Saam 32 cang 3nak in hitiin David siangpahrang in Pathian hmaika ah amah le mah a kawknak a suahpi. Ka sualnak phuang lo ih ka um tikah cun sun vui ka ṭahnak ah ka taksa a buai ṭheh. Pakhatnak, maw Bawipa, a sun zan in na kut in i nem. Pathian kut a va rit awm ve. A sun a zan in na kut in i nem. Kan tlunah Bawipa a lungawi a si len a cang thei lo pakhat hman a um lo ve. Bawipa kan parah a lungawi lo a si len thil awl ai te khal kan hrangah a cang suak thei mi um lo. Pathian kut sungah in thil a um lo. Sun vui na kut in i nem. Na kut in i run suak ti lam a si lo. Na kut in i nem ti si ko pa. Cu sin ka thazaang cu ṭhal ni ling ih daitla a roter bangtukin a ro. Thazaang ka nei lo. Pathian ning natter, Pathian lungawi loter hi kan hrangah hin ti a va nung ve. Cucu Saam cangantu David in a nun a ton teh tiah a suahmi si. Cule na hnenah ka sualnak cu ka phuang, ka thil ti sualmi pakhat hman ka pheh lo. A va mawi ve. Khami te kha thleng a si. Cu vekin ka um ih cahnak khal ka nei lo, ka vuai ṭheh, ka ro ṭheh, ka cem ṭheh. Asinain cuih dinhmun ihsin na hnenah ka sualnak ka phuang, a pahnihnak ah pakhat hman ka phelh lo a ti. Pathian hmaika ih tluk luh, kan sualnak le kan tuah sualmi ruang, Bawipa, i ngaidam hram aw hi. Bawipa, ka sual rori a si ti ruang lo ngam zumtu Pathian mi tuihsun ni ah Pathian in cu pawl a lamnak. Kannih cu voi tampi cu kan sual ti kan thei ko ko nain Mirang in justify yourself kan ti. Mah le mah thiam kan co aw. Si lo sawm. Ka palh, ka mawh a ti ngam pawl hi mi ngaingai sawn an si. Palh na ko nain palh mawh ti duh lo ruangih a si lo lo ih hel ti Pathian hmaika khalah ṭha lo, minung hmaika khalah ṭha lo. Nupa karlak ah dah hi maw, rem awk lonak tampi khi a palhtu ka palh kan ti duh lo ruangah maw. Ṭongkam ruangah nupi hmai kan palh seh ka palh. Nupi khal in ai ka ṭong a luan ti nawn tu khi a dam tuk tawk. Phehmi pakhat hman nei loin na hmaika ah ka sualnak ka phuang. Ka sualnak cu na hnenih phuang dingin ka ruat cang. Cule nangmah in ka sualnak cu i ngaithiam ṭheh a si. Kan Pathian sunglawi seh. Tuihsun ah hin duhdawtmi unau, nangmah le Pathian karlak ah a fel lomi lo dawnkhamtu ziang sualnak, ziang ṭhatlonak, ziang hrokhrawlnak, ziang eithuknak, ziang nunha um. Cumi ah kha Bawipa na hmaika ah hin cu vek ka si tiin phuang thlaw, tlon law taw. Na mawh dan vekin Pathian hmaika na mitthli khal for seh. Bawipa Pathian cun a rak lo thawi dah hman sehla cuih hmun rori ah direct in a lo tuamdam thei si. Kan Pathian sunglawi seh. Asinain voi tampi cu ziang ruangah so kan tuarnak le kan parih riahsiatnak um pawl hi kan theihthiam thei lo ti si le Bawipa ih lam kan zoh dah lo. Mi tampi cun Bawipa ih lam kan hoi dah lo si. Hmunkhat ka run siar bet ti ding. Cang 51, cang 1 le cang 17. Hika hi David siangpahrang in Uriah ih nupi Bathsheba a lawm ui ruangih a nunnak ih thil thlengmi a si. Hitawkah hitin a au suak ve mawngro si. Maw Pathian, thinlung thiang ka sungah siamter aw. Ka sungah a thar le a dikmi lungput run ret aw. Tuihsun ni khalah a thupi zet. Thinlung thar, ruahnak thar, nundan thar, hmuhdan thar, kekar dan thar, ṭongdan thar, na lungput, na lungawi zawng, na lam hoi in cumi tuah thei dingah i bawm aw ti Pathian nen kan nun deuh. Cule 17nak ah hitin a ti, Maw Pathian, ka lo pekmi thawinak cu a kekkuaimi thinlung a si. A kekkuaimi le sual sirnak thinlung cu na hmang lo ding. Kan Pathian sunglawi seh. Tuihsun ni ah duhdawtmi unau, na nupi tlunah, na minungpi tlunah maw, Pathian lam hoi ah na ṭhelhmi, na palhmi ruangih thinlung ah um nuam lo ka ve a lo rettu thil a um maw? Suk hlah, minung tlun a si le ngaidam dil aw, ka palh ka mawh ti aw, Pathian thaw lo suah ding. Na tuah thei lomi remnak khal lo tuahsak ding. Pathian hmaika ah minung karlak lawng si lo, Pathian hmaika ah sin sin a si ahhin cun hngalhnak ruangah a si thei, hlemhletnak ruangah a si thei, iksiknak ruangah a si thei, pakhat khat ruangah na sualnak a lo ṭemṭawntu, lungngai riahsiat a lo tuahtu um a si le, Pathian hmaika ah phuang thluh. Ziang ruangah tile David in a nun ihsi a ton tehmi ihsin a kekkuaimi thinlung sual sirnak na hmang lo ti ka thei a si. Cuah tuihsun ni ah kan Bible catlang in ninghang lungsia pawl cu mi thluasuak an si a ti tikah, hi leilung tlun ih harsatnak kan tonmi ruangih ninghannak satliah men si loin cu khal cu a tel ka ve. Nitin nunnak ah Pathian duh lo zawng kan nunnak, kan ṭong, kan ruah, kan tuahmi ihsin Bawipa, na hmaika ka sual ka palh a si ti ih Pathian hmaika ih pumhlum ih kehkuainak, Pathian hmaika ih pumhlum ih hlan awknak, Pathian hmaika ih pumhlum ih thar awknak a si. Cun dinhmun Bawipa hnen kan thlen tikah Pathian in kan phu lo lungawinak, dinhmun thar, thluasuah thar thawn lam in hruaisal ṭheu a si. Ruangah tuihsun ah ka pu ka lo tawk in, kawi zawng tein hitin lungngainak, riahsiatnak hi a phunphun in thihlonak ruangah maw, na ṭuan sinpi lonak ruangah maw, Pathian na ṭuannak zawngah maw, a phunphun in kan tong ṭheu. Nain cumi karlak ah hmanrua pakhat in pek cu kan ṭahnak tla hi Pathian in thluasuah si. Dam lo thei kan si, tuar thei kan si, mitthli tla thei kan si, camsiatnak a si lo. Cumi zawn ah Pathian hmaika kan ṭah, kan thinlung kan sun bung khal hi Pathian hnemnak phun khat a si. A pahnihnak ka simmi kha Pathian lam hoi si loin sual pakhat khat tuah duh ruangih, thil pakhat khat ṭhat lonak pawl ih a can suah lo ruangih mithmai sia, thinlung nuam lo, ninghang um, Pathian ih thluasuah lamzin si lo. Kan ralrin cio a ṭul, minung hi zo cio kha. A pathumnak ah rim taktak si lo, tuah sualmi parah a poi tuk aw ti nidang ah tuah sal leuhleuh kha Pathian in mi thluasuak a timi si lo. Pathian mi thluasuak a timi, ninghang lungsia a timi cu palhnak parah ka palh a si ti ngam ih, Bawipa, a sualtu hi keimah a si, a dik lotu keimah a si, tuar tlak ka si ti Pathian hmaika kekkuai in turu ti kan phu lo, a zaangfahnak hnipuan thar, a zaangfahnak khaisannak, a zaangfahnak thluasuah tak hawi in thuam theitu a si. Cule cu vek ih Bawipa hnen a tluntu pakhat khal mualpho in Bawipa na rel an zaten a tuam dah. Tuihsun ni khalah kan pumpak nun cio kan zoh ding ih, leilung tlun ih kan sualnak le ṭhat lonak parah ninghang lungsia mai si loin Bawipa Pathian lam hoi sawn in Pathian lungawi zawng, poi tinak, lungngainak, riahsiatnak le sual sirnak thawn Pathian hnenah kan pang kei uh, kan tlun kei uh. Cutawk hmunah Bawipa thluasuahnak, Pathian ih lamhruainak thar kan sungzai kan co ding si. Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.